Eh, Minto mwanya getinge bwakire gose bwerire buya kobwatekana nase omonguru awanchere kurwa nakie koerango tenga bwakire gose bwere buye kiagera omanano itenjera atobegete niga begete nga abantu bandekera bwakire abande mubasogati abande bwerire nakie koerango bakwani botambe igo having that fact in mind nga abantu baitu nyosaya natwancherete tobe chinsemo chinse na kugwa mono enjira atotungite bono litukeriria Easter eyamasemo ngatahit gukora chingaki abantu abange nkwebori barenga ngaki bono Easter kona gusukaiga ningi kiagerete njaba icumeri yaitede by the way ngaki abantu bakumanya nga Easter ngayego jo yagwera Easter ni yakobe Jumapili yeri tangani nyuma y'omutinyo mugima yani full moon korokana kitariki echo asama tukamange abantu abakoligie chisabu bakanga mathematical calculations ekero bagwaka iko bakororanga kitariki emerongo ebere neyamo cy'omutinyo gatatu kero kindi gucakira abwosuke andabwo gose nyuma y'ekitariki emerongo ebere neyamo omutinyo yo gatatu nariye gotebekana nga Easter bwenerete koba kolende onye omutinyi oro mogimo kuoroka lituko lya Jumapili igo togoteba nga Easter lirorio nige ego chengerwa ase Jumapili ye ekobwatia no enabo chinga kiyito kwanera ngo kwana tolenge kero spring ya chakire iga ali northern hemisphere chinga kichinde manyekanete nga March equinox na omutinyi mogimo orokanire igo tolikobe ku exactly chitariki chiria abana science babegete na shinginjo yake kero tokorigereria ntobwate astronomical date na bwego ntobwate etariki yekanise begete chitariki echo chia Easter koroka na kibako chimanya by the way March 21st yebuna natika goteba igere gentongere na kwanire equinox yo montara bori ningi equinox nekero togoteba nga tutenge kero motienyi engakinire twice a year omobaso gose sase ligweta kurwa ase ikwete litomanyete ligo ikirara asobo tuko no mobaso birengana ine chinga kiechina chiko beko ba twice a year nenseme ya mwege ko mutinyo gatatu igotogo tebanga regardless singa yogotoka egentongere time zone talimangana ebe muambia mobaso tuka sogotoka egente korokunga eta machi emerongo ebere neyemo nera abasayansi babegete korengana nabo kolende ngano nabo chitariki eki nabo kirabe nchibwatana ase miaka ye kanisa bunego gotebakana ase chinga kiechomo li sase ligo chikoika ase line elia ikweta chinga kiecho kolengana ne kanisa nabo bono Easter era chake chinga kiecho kolende buno bono mobweka no aso mwaka oyo natebale otindiko bagageka aso mwaka oyo kiri bubere na 19 buno mobweka no March equinox itwale goteba iga aria sensemo ya western hemisphere igo ya abete chitariki emerongo ebere yarenge 15 ase omutinyo lya ogatatu eta kolende ngano enabo ase omutinyo yo chigo galituko olia alhamis chitariki emerongo ebere neyamo omutinyo mogima yani full moon okarokana ase chinsemo chinyinge onye ekanisa yale kubwatia etariki eyo ekanisa yale kubwatia etariki eyo yechitariki emerongo ebere neyamo igono goteba liro Easter tanga igotwa chagete ko yechingera chitariki emerongo ebere nainye cy'umutinyo gatatu yarenge Jumapili nyuma y'umutinyo mogima korokana ashe umutinyo gatatu chitariki emerongo ebere neyamo ichitwatebete umutinyo lyoeta kolende igo togote ngonyi ndiri kanisa ya bwatitiko na kige kogera tanga ya chengere tuchinga kiecho bono ekero tokorigereria asingincho yejo lirolio etariki ya Easter aso mwaka okiri bubere na 19 igo yale kubwatia kolengana ne Biblia tokuna ecclesiastical full moon eye koba chitariki 15 na isato cy'umutinyo kane yarenge igoro by the way buna nari kuna gucanje nanyuroche tingumanya gusaya ngwayoroche that's why lirolio bono Easter
egosherekewa gose egochengerwa ase ejumapili ekobwatia nyuma y'omotienyi oyo okorokunga ecclesiastical full orokanete rituko ria igoro naki ekogera mono Easter yasugete mpaka ase chitariki chia Jumapili ase omotienyi oyokane chitariki 24 igo mbuya twemanye korengana nebikore buna bigokorekana erinde twamanyanga na sing'injo ya kiminto gete bigokorekana buna bigokorekana kurwa ase enseme iyo nigo ngokuinyoria ng'a botambe igoriro rio amatuke 45 nomo Easter yetaraba igo babwente guchaka ase baria baguchingira kigima bagotware gete igurunga Ash Wednesday yani rituko ria bete amatuko 46 nyuma Easter taraba igosiko barkuruelio na bakonyora nga Easter rede na kiya bwenete koba nabo igori rituko ria makendo rimanyikanite nga Palm Sunday kaite ndia bete Jumapili ya etete yo ere chume yamo nyuma Easter taraba na Modi Thursday yarenge igoro ige koba amatuka abere Easter taraba na bono rituko ria nkyo yere sabato ebe Easter Saturday na Jumatatu ebe Easter Saturday ekoba rituko elimo Jumapili ya Easter taraika na Jumatatu Easter Monday nero yaba rituko ritangani nyuma ya Easter yabe nabantu abange kona koba boli balenga Ascension Day lyo ndibiri go sherekewa amatuko buna ya nabwe manyibu ya se calendar yawo elinde togo chokwaligereria into buna bigo kolekana wakuminga nkeka bona bago kwanera Ascension Day ene itukoliko ba chitariki amatuko 39 nyuma ya Easter nabo igo rituko ria Jumapili with Sunday riro kanenga Pentecost na ero nyuma Easter kia rira amatuko 49 gakoera batware Pentecost bono ndagete gukorera gabu na kokotembia mona soko bamuna intwe na kurwa Abagusi Global Radio kwa niaba ya abantu baitu na bategere betu kunjongo cha Michael amaria dana chira maori nontiri na nakoganirie istengia na wenyo lenga litukeri bago chengeanga na liye sakwete litukeri lia Juma ekurunga Good Friday kiagara na lio bago tebanga Yesu akwete korengana nabantu buna babikire kolendengana ne tabetalikiye egento kenene ngeringa Yesu nakwete igakweta shinchi bibiane ne byao bono tigango to enjera to kora kera to kwani abanchani bamintu enjera to korelate ya Easter yebenga na lio oko nyara koba koko konya baminto korokana abantu bengencho na kubwa manota ligorioka na kuragiria baminto ekiagara Yesu nakwete nkige kogera gukwa igagukwa shinje bibiane ne byao igono kora kinga ekero to gucengera ritukeri tunyare koba tukunyora abantu baitu bachandegete abantu bale nenchara abantu bararora baganyete nga indi Easter gocha wika elinde na inchenyoro bokonyi bura mwanya getingando sio gotoka ritukeri na bere buyoru abakonyi uchiya sabantu baminto balia baremeire taligorioka abantu maite mbare bako buganga guika ngakibono muntu yago konyo nyereta we konya guse na bere buya lakini naye guikomanye genteka mongote abotambe ngelinga na ki okokonya kutoa ni moyo usambe ni utajiri naba abantu bagoteba bali abanyamuliro abaswahili abadanga kutoa ni moyo usambe ni utajiri gono gotebanga wika tunyare ko batugo twaro moyo bukurwa somuntu abwatukugania kero egotebe kananga nyarebe nabwatukugania nabera tukena masabo nabera tukumuntu yobeire nyagitari atana konyoro ndo mwabo anyare kumutarera elinde anyare ko ba nereka gutwaro bolemu kwana ko bera nyagitari o chikuganya family member omuntu takurukoro abantu mbara batubwat family members batabwat yabantu baguchira wekanisa baganyitenga bakonyu gusobara ulikinga kimunichi asingincho yeyo na kitoko teberanga ebe Good Friday ebe echumengia ogokonyo yomino at least okoleto mogo kaso monto yomo nanje changamoto ngurukuru wega litukulia lero ndiringa no nyare koletero monto yomo mogoko asobogi mabwaye asiri tukeliga lero nabira abe mundu ne changa tabwati bantu mole batabwati changapi kinga kubone chira yokobeka changa gete tali chiri amachancha bogo chikotukuta chiango kobeka amo chingi yega chiri bwanchite obeke chianga ibere anga yamo ochisibu ya kabisa erinde abantango maita bakwera na kiriba
batatageti chirioganete mono ere kuchumengia na ayo omonto ne linda nyare koba kago sisini wa nero Vince Tongi biamono kima Kalebo Masaki baliamoko ndigereria Sebeo Kenyanya Evans Evelino Mweri Esbon Muchama Muranga biamono kigima Magdor Kaswosoro hongengo sande sana wote bambiatole biamono chinga kiechi korobia korama ya ikero montomo ikera bantu babire na uruwa bakonyi asense moye bitoki asense moye yokobo physically asense moye ndagera no ena asense moye gosegeta ngitingwa ngana area somo area ni denkole mata ntombale bayiritenga wiko twale chibeso omana kuruwa bakonyi yaya bantombaro roma ete babuato bobe babuata mangana ichirenko lakini bashinyire ko nyoro mundo bakumurira mangana aya gusebara sanka nere kabororo lenda an ear karuo goto kwa bategereri elindo montoyo neranyara ko bakakonyora at least yo gokonywa elinde chumeye ebengia manyagetinga karotura se chinsa mochiamaiko na mange togo etera chiskeju chato chane ne binte binge go chigana go chia lakini nabokonyoleta eke mo igo muntu naro ruara kabisutana korora omutarire manto baroro rotali okuruara woka babuate okoganigete irango chinga kichyo batale no hana abantu baitu morenka gote bangantu manyete gotorenka ga ntubua tinkire de yonsi turanyare gokonya abantu baitu yaya nabe kunyare kana okonyo omonto asenjire mu sende aseri tukeri debe ryo magoko na kare tigana no chabati kwa roshia rankeri no omonto omutenga nchure ro tuliranchi amo chutuli sapa mano ana nkyo unere sabatu iga moko ende kanisa limo chigo soka tabyo omonto nga inchwango togende no lunch musanga kigima elinde bo magoko mu yakigima nabe kunyare kana tokorama ya buna mwanya getinge kyagera asichinga kitomyete ne chinke no abantu bagote banga nga tubwate PhD nga pull him down pull her down echirende ngokoro omonto sukirake kwa mungusa nga yogoche irane poxi imi tobero nabe kunyare kana ebingo kole kana birasobugima lakini focus yao tuligereria focus yase mwanya abantu ligereria samangana arigoro amangana arago konye amangana ago chikukuira ebitambo kere bitambe na kobwa mono elinde tunyare koba tukwemanya ngana ki omonene aligeritie tobe amo nere asichinga kiechi kobwa mono tokore emiremo yaye sande sana nindoche abanchani baine moko na kundikana chimesmes chinyinge gaiga kuruchinsha mo chiabusongo ndoche ngana rorire chimesmes chenom tingonyara kerokinde ninyare ko banko baikera in a very special way kolende gendera go seseni wa chinga ki chamono mambia mobaso go se maragoba meanwhile tigangonda ranga ngona da sikirira well moskina ra ko ndangeli kurinse mo chiaba songo ndo chinga ninche koleta sembe ngora kolende biyomona soko ba amonentu happy Easter ritu kolibe lyomogoko lyo konya abantu baminto konyo monto yomo konya abantu babere na barabo bamororo monene bamororo motoria asichinga kibune chikurwa bagushi Global Radio happy Easter holidays na onyorenga chinga kechine chukurwa obakonyi